Unda ku Lotto na 1982 a wòrdu lantá, e tempu ei pa Remy Sandam, Roy van Putten i Betico Croes, ku e idea ku Lotto lo generá fondo pa deporte, den e kaso aki, pa motibu ku desde tempu ei kaba gobièrnunan tabata tin e problemátika pa tin fondo ku ta destiná direktamente pa deporte. Ora ku nos a mira e transkurso di añanan, ta tin yen e etapa den Lotto i nos lo no bai dor di tur, paso e mainta di awe ta pa nos por duna e notisia positivo. Ora ku a tuma over na sèptèmber 2021, i mi kolega Danki promé ku mi tambe tabata tin e aspekto e deseo ei, tabata pa nos por a negoshá un mihó kontrakto pa Aruba i pa su deporte. I pakiko nos ta bisa esei? Nos ta tin e sintimiento, nos ta splika aki rato tambe, ku e fondonan di Lotto no tabata yega su destinashon mané ku e mester ta. Nos ta tin e sintimiento i nos a prueba esaki tambe ku raportnan riba mesa ku un gran parti di e fondonan ta bai pa otro destinashon i mas ku klaro tur negoshi ku firma un kontrakto tin derecho pa hasi negoshi pero e plaka di Lotto den e kaso aki mester keda destiná pa nos deportistanan. I ora nos a mira ariba leinan hopi aña bieu, nos a bai te na 1909 pa mira kiko ta tin intenshon pa un loteria. I den e memorie van toelichting, i awe mi ta lesa un rato, di 1909, esaki ta un punto tambe di nos negosiashonnan. E ta para hopi kla ku e maatschappelijke legitimiteit mester wòrdu skirbí, dus e legitimidat sosial mester wòrdu skirbí, i den e lei di tempu ei, mi ta sita un pida, ta pidi kaba om maatregelen te nemen om het wegvloeien van kapitaal uit de kolonie ten gevolge van het deelnemen in geldloterijen tegen te gaan. Dus e tempu ei kaba, e pensamentu tabata ku loteria ta pa good causes pa un pais, manera ku ta rònt mundu, i no solamente pa un grupo òf un kompania haya e fair share di mas grandi. Ku e ideanan aki, nos ta den kontakto ku CBN, desde ku mi persona bira minister, Gabinete Wever Croes 2, danki tambe, ta tin su kontaktonan, i nos a kuminsá kanalisá e kaminda pa un renegosiashon di un kontrakto nobo. Nos punto di bista tabata, so nos konosé CBN tambe, nan ta traha komo 70 gobièrnunan rònt mundu, i mi sa ku nan tin rèspèt pa esei tambe. E úniko manera ku nos lo ke sinta i hasi un kennismaking i kombersá, ta si tin e tema di renegoshá ku un kontrakto nobo na benefisio di Lotto i deportistanan.